Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer pyeuf-eu jeq byaqdov-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvzaq 19 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-euq lafkhoer byan-eu jeq dawqtawvluf byan-eu gar Aqda nuikhanr shir-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, zanrsanrkhof-eu uqdzan ghaq hawr-eu khanqsaer huiq-eu ghaq navmaqtser pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, tsawrhaq-euq mawrdo-euq lafkhoer ur-eu byan duidui-eu Miqyaer mae. Aqyawf-euq lafkhoer Miqyaer pyeuf-eu jeq byan-eu mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr ngaeqkeuv ngae, aqdui Miqyaer-anr ngaeqkeuv luf-eu ma. Tirtuv sanqbof deuvma 2 deuvzaq 13-anr nae 14-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-aq, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu laer aertaq-euq mae. Heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdui-euq huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu kakhof-eu ghaq Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer dovle-eu gar, aqdui laqkhaq caertavni noeqtmq luf-eu ma laer aertaq-euq mae. Khoer uqtaf, aqyawf-aq, poeq-awr lawq-eu zaqsiq tsawrganr hawr-eu siqnya-eu tsawrganr dawqtawvluf pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur Gaqliqlaer pu, Naqzaqlaer pu hawr-eu Yeqlursaqlaeq pu-anr canluf ngae, khoer-aq, zaqsiq tsawrganr canluf-eu mae. Khoer-aq, tsawrhaq-euq mawrdo lafkhoer ur-eu Miqyaer mirtsaq khoertav canluf-eu jeq pyeufmae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nawr garkawv heu nawq-eu saflar nae ghovshaw nya-eu nar-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-eu jeq hawr-eu, aqyawf-euq tsawrmyanr lafkhoer nae guiqlanq shar-eu-aq, aqjeq-anr aermawf-eu nga laer siqlar taef-a. Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, mq-eu khoertav, mirtsaq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq dawqdan nae baoq kharjav-eu tsawrmyanr mae. Panmaeq-eu sanqbof lafkhoer aertaq-euq, Yorhaq nae baoq huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuirmanq-eu khoertav nuirluf-eu khoerghaq yamawr-euq mae. Khoerghaq-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Heugar aqdui-anr aernaeq laf-eu jeq nar-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdir aqsurghaq pyeuf nga laer aernaeq laf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, zanrdawq khofdawq yawoer lafkhoer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tsawrmyanr ghawqmya myanr nae panmaeq naeq-euq mae. Yeqhoqaq laqpaq, Miqyaer-aq nargawr lavsav-eu Miqyaer mae. Yeqhoqaq Tirkeqnur, Miqyaer-aq ngaq-euq tsaq-awr dawr-eu Miqyaer mae. Yeqhoqaq Tsaqlomq, Miqyaer-aq ngaq-euq nuisar of-eu Miqyaer mae. Hawr-eu tsawrmyanr ghawqmya myanr-anr jav siq. Aerkhawf, tsawrmyanr dawqtawvluf-eu lafkhoer nae Miqyaer aqyawf-euq dawq-anr taqhuiq taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 138 deuvzaq 2, dawq khoer aqsurghaq la? Sanqpaq Yeqsur mae. Aqyawf-aq, siqyoeq-anr nae daefle-euq shiqshaq piluf-eu ghaq mae. Yaerbof-eu lafkhoer aer-eu, mq-eu khoertav, mirtsaq-euq khoertav, hawr-eu mirtsaq-euq dawqdan khardaef kharjawr-eu jeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr yawqghaq navluf pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a laer aertaq-euq mae. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 10. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Sanqpaq Yeqsur aqyawf pyeuf-eu lof-aer aqdir siqnya nar-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqgaq-aer maqghae nya-a. Aqyawf-anr siqnya-eu-aq, aqyawf-anr gaq-eu jeq pyeufmae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-aq, Miqyaer-euq arghaer, yawshaef khanqsaer, tsaq-awr dawr-eu jeq, hawr-eu Miqyaer-euq gaq-eu jeq, byaqhaw naeq-eu jeq pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-awr jaceuq ma. Nawr-aq mq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav nae Baoq huiq-eu ghaq mae. Nawr-aq Baoq yawshaef khanqsaer huiq-awr, mirtsaq khoertav kakhof-eu ghaq pyeufmae. Mqmaq maqbyav yarzir tsaq-awr dawr-eu Sanqpaq mae. Nawr-aq guiqlanq yawdzanr byan-awr, yawshaef khanqsaer gaq-eu jeq, dawr tsaq-eu jeq hawr-eu aqmyanluf tsaq-awr dawr-eu mae. Ngamaf nawq-eu tsawrmyanr lafkhoer nae ghaqler-eu gar yawdaef daef-eu ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq ngamaf-eu daefzir pyeuf-awr, yawqgar navluf nawq-eu yawshaef khanqsaer bya-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu jeq dawqtawvluf aqyawf-euq lafkhoer byan-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyawf-aq shiqshaq pi-awr mirtsaq khoertav canluf-eu Miqyaer mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer Baoq hawr-eu Miqyaer-euq byankuf-eu jeq dawqtawvluf khoer, aqyawf mirtsaq khoertav byaqhaw naeq-eu ghaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, mq-eu khoertav, mirtsaq-eu khoertav hawr-eu mirtsaq-eu dawqdan-anr nae khanqsaer huiq-awr, Baoq khavdui dui-eu tsawrmyanr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, yawqghaq navluf-anr kakhof nya-awr bibuq-ir nya-eu Baoq-anr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.